Hwnkhe sari kaham jotono. Tini ang live phaimani karon kha atwi se je akong kisa naisingano joto borok, borok kisa phai thung. And request khaio, please, ani je live nai tongnai kisa ani o video no share khai phiri, borok phai thung. Sawan tini gothona tamo wngkha. Ani khoroksa bagini bono ekdom mane beman babe bwthar laikha. Ani bagini ni nokni mane boni bwsani nok borok ta sawano se borok phai. Je je ani o live nai tongwi ang request khaio khulumwi, please o video no share khaidi, jate ani bagini jate justice mana nangthung. Hwnkhe masa borok phaikha khe lamsao. Hwnkhe tinini ang live phaimani karon kha twi se je tini mane phungo ta, phungo khobor sokoi jak kaisa, mane ani bagini thwikha hwnwi. Mane ani bagini ni mane boni chwlani yang borokni, ayangni borok ano phone, mane sao ta ani bagini ni bono amo babono je, mane nini bwsa kwrwi kha, mane thwi thangkha hwnwi. Hwnkhe phungai siri mane wanai thangkha je at kaisa thwio hwnwi. Hwnkhe boni boyos bwswk wngkha ba thwinani jora swngya khu. Boni boyos only 70 year wngkha bisi bisi khe 17 bosor rok se. Abo se mane ayangni ani je ta ani bagini ni boni ayang bwsaini borok, mane swngo tamni saka je boni se ustu bungwi se thwikha tiphu. Hwnkhe wansuk nai ta do tongmano, mane hai to olpo boyos phano do pressure tongmano. To phano wansuk ri ta norokno je 17 bosor boyoso koni dino mane borok rok ustu wngnani mane chance kom onek no. Selai sawano borok phaigat. Khe norok wansuk nai ta. Kuno chwrai 17 bosor kuno mane ustu bungwi mane thwi mano. Norok kisa wansuk nai di. 17 bosor chwrai kuno dino mane ustu bungwi thwi ja man. Norok kisa sabai di, kisa comment khai di. Khe request khaio jara jara ani o Facebook live nai tongnai rok kisa share khai di o post no. Tang male ani bagini no justice bono mane man nangai ani bagini justice abagwi request khaio je je ani live tongnai please share khai di mo. Hingke jokhon khobor sokoi je mohai mohai nini bagini kwrwi kha, hingke thalaikha mane chini angni borok. Abo se chwng tam nugwi kha je rugino hano mane chwng nugwi kha je ani bagini ta deha rogo hadulwi nangjak, hano mokholjak. Hingke ani ama song thangwi jokhon mane ani bagini sori tangwi khe ta, abo se ani bagini sori kutungwi tongo ta. Abo se saka phuta mane ani ama song ta, hingke tai mane ani bagini na ama babo song saka phuta. Hingke norok sori mane hai bini sengke norok tang logi logi hospital tlangya hima se. Ayangni ani bagini ni chwlani yang borok rok ta, ani bagini ni chwlani bun kwkwi mane rak rak wngwi se ulta chwng mane yang sining bwrwi ni borok no se bunani halal wng phai phuta. Mane chwng just o kok simi sao ta, sori hai mekhe norok tang hospital tlangya hinwi sambai se ayang chwlani yang borok rok mane chwngno bunani agu. Ulo mane ayangni parang borok no mana khaikha je mohai rok wngma chaya hinwi. Khe wansuk nai ta chwng just kaisa kok swngo je mohai sori hamya se wngwi tongkha norok tangwi hospital tlangya hinwi sambai se borok se chwngno se mane bunani se hal hal wng tongo. Tei wansuk nai se ta chwng to kuno hamya to kok se le kaham sabole je hamya wngkha hospital tlangdi mane chwngbo mane hano tongmo song borok tabuk maya le hera thwi maya le mane ekta to hope to tong ble mane hospital thangkhe chance basi phano mano. Hingke chwng hai saka khe borok walai hai wngkha khe chwng abo nailiya. Chwng mane ani bagini no chwng hospital tlang thaka doro doro no jotoi mane sori rok gorom wng tongo ba abo se chwng tlang naimo se. ani bagini mane sri han kuburwi tongkha, mane abo semiya, mane oro oro bukha, hwnkhe swtwi rok han kuburwi tongkha. Pura hospital, jeswk jora hospital tlango, lama lama hano swtwi mang kuburwi thangkha. Hwnkhe chwng hospital tlangkha. Hwnkhe doctor sao ta, mane totar rok robono nukha doctor, hwnkhe doctor ko sai rwkha je mo murder hwnwi sai rwkha. Doctor to direct, borok to experience tongo je nung, mane nung bai sai mano, bahai khe thwi, bahai khe thwiya, hai diba? To doctor to sai rwkha, mo hai khe hai wng thangkha, mo murder no hwnwi. Hwnkhe tokhon se hospital sogwi phano se ani bagini mane swtwi thai wng tong ta. Swtwi pura naisiri. A nokni simi pura lama se swtwi. Tar mane swtwi se mane tas thakliya, tar mane ba mane hoito or rogo mane abo khai kana mane lathri kana ta. Abo bagwino mo hai wngmani hwnkhe tarpor chwng hwnkhe ang bo mama uansukha ta, andujui tongma swmang 17 bosor boyoso kun dino ustup tong maya borok hai reba. Hwnkhe ang mane chwng to saimaya agi phuru, mane jokhon ani bagini no kaiyani swkang to saimaya je a chwla mane mohai hamya rok cha hwnwi chwng kaipai se saimano je 1-2 mas pore pore se chwng saimano je mane mohai ani bagini chwla mohai hamya manwi o kwlwkjak rok hwnwi ta. Hwnkhe hoito ba mane ang do ani o live ni tola o ang video ni link rikha. Mane norok kisa to video nai nai di je ayang thangwi mane tamo ayang ni borok tamo saka, ayang chwla ni yang borok tamo saka kisa nai nai di. Tokhon ang khe mane mo ani mote khe mo murder hai ma tongo. Tang himale uansuk di, 17 bosor kuni no ustu bung maya ekta point. Do 18 phano rom di. Ika te kisa point khe do mohai kok se. Jodi asole ustup wngkhe kuni dino swtwi kuburya. Ustup wngwi kuni dino khna je swtwi rok kuburo hai wng hwnwi. Hoito bo oro mane lathi rwjak khana, ga bagwino mane thakliya ta. Ike taisi boni bwsa bo masa wngjak, ike 3 months chiko. Ike abo ta ike 3 mas chwrai, ike bo aswk to sori to kwrak ya. Ike te kaisa point wngkha, jephuru a chwla je sao je mohai, ICU o bachai swtwi pai boni bwsano dud charwmani pore se yakni yak kwlwi se, mane ulta pulta mane kokoi mokoi wng thangkha dibo. Abo kuno abo wngkha je, he kuno abo kuno kaisa kok wngkha je, he kuno borok thwimano hai da. Ke norok mane ang to bono mane ang ri one extra link, norok nai nai di. Mo nai di. O waisa se gothona chwng nung bai man je net o, mane news channel nung bai je gabur dio gothona nung je mohai mohai khe thwikha. Omo khe ba, omo bo mohai ni rom di je. Mo mohai ta. Abono aswk kokrok salia. Please, o video share khai di and share khai khe kaisa abo hashtag use khai di je, just mane ani bagini bung khe Ruma ta. Hingke norok hai khe mane share khai video no justice for Ruma hwnwi phano khai di, eba justice for my bagini phano rwdi. Mane norok je musungmani justice for my munai hwnwi phano khai di. Mane jeta ani to bagini, ani to mane bagini bo ano mama se kwlaima ba khe abono khe norok uansuk nai di je kuni dino 17 bosor chwrai kuni dino usto bo wngmaya. Abo kaisa norok uansuk nai di khe jokhon ani mote khe taisi do, last year sachirang kaisa kok muchung kha je ani bagini jwk je mane borok khe aswk chukjakya, hingke ayang chwlani yang khe mane bupha tiyasar khaio ta. Hingke emne jephuru kalbari phuru kisa her phengjak je mane akhong bwrwi borok to chukya ble, hingke kisa manwi rok bagwi kisa kok banglaijak. Mohai rok ta. Hingke ani hingke chwla to hamya manwi o kwlwkjak. Mo kaisa point. Hingke hoito ba ani mote je jokhon murder wngkha, jokhon ang khe mohai uansugo je rang rok sanwi maya wngwi da je mohai mohai rok hwnwi chanani bagwi ta, chanani bagwi rok sanwi rok maya wngwi da je heke rok bwtharma rok kwlaikha. Emne ani mote tei kaisa kok o jodi murder wngwi tongkha je jokhon jotono bongni family jotono thangsa mane yak tongo ta jotono tang himale chwng jokhon swngwi kha je norok aswk sori hamya swng khe tangwi hospital twlangwi ma swnai siri borok kaham khe kok mane chwngno bujokna karwi se borok chwng bai se mane bulaina bagwi se abo wngwi phaio. Keno uansuk nai siri orono je borok mane mungsa se mungsa tongo hinwi uansuk siri. Hingke abono ang khulumwi ang request khaio je please ani bagini no justice manna bagwi kisa share khaio video no. Ke tobo norok news rogo nukha na. Ke aswk kok saliya. Abono ke please share khaidi je justice for Ruma eba justice for nong maro norok je hwnna muchungmani munai bagini kwkwi. Abono khulumkha, hambai. Please share khaidi video no. Justice manna nai ani bagini no.